Рәхимлеһе лә, йыртҡысы ла үҙ-үҙенә ҡул һала алмай. Донъялағы ул юҡ эш ул. Беләм. Шуға күрә мин был эште кисектерә килдем. Нимә, һин минән йәлләтергә килдеңме? Кәздерйән, үҙ-үҙеңә ҡул һалма дип инәлергә тейешме мин һиңә? Юҡ, йә Ғәфәр, быныһы тик һүҙ уйында ғына. Нимә кәрәк һиңә? Һинең ғәфү итеүең кәрәк. 19 йыл үҙемә урын таба алмайым. Йәнем өҙгөләнә. Кешелек ҡиәфәтен юғалттым. Кешелек сифаты, кешелек дәрәжәһе тураһында әйтеп тораһы ла юҡ. Уныһын үҙең күрәһең. Мин кәрәкмәйем бит һиңә. Һиңә йән тыныслығы кәрәк. Беләм. Һиңә выждан ғазабынан ҡотолорға кәрәк. Әйе, дөрөҫ. Башҡа миңа һис ни кәрәкмәй. Бәхет, бәхет тағы. Иман килтерергә кәрәк миңә. Ана, килтер иманыңды. Ҡара ҡая башына баҫ та килтер иманыңды. Ҡара ҡая түгел, һин генә ҡотҡара алаһың мине. Һин бит мине ҡотҡарманың, ҡотҡарырға ла теләмәнең. Әгәр ул саҡ һине ҡотҡарған булһам, хәҙер ошо ҡиәфәттә килеп баҫыр инемме ни? Дөрөҫөн әйткәндә, ул саҡта мин был тиклем һине хөкөм итмәнем. Бер ул ғынамыни тип уйланым. Тора-бара, уйлай-уйлай, нәфрәтем ҡыҙып сыҡты. Әгәр ул ваҡытта һинең кеүек өсөнсөләр булмаһа, хатта теге икәү ҙә әйтер урынында ауыҙҙарына һыу тултырып ултырмаһа, туп-тура ҡарар урынында керпектәрен ҡашып ултырмаһа, һинең кеүек өсөнсөләр булмаһа, эх, шул өсөнсөләр! Их, заман сире, заман имгәктәре! Эйе менән юҡ уртаһындағы өсөнсөләр! Мәрхәмәтле бул, кисер мине, кисер! Әгәр был һинең шәхси ғәйебең булһа, хатта ярлыҡар ҙа инем. Заманымда минең эшем юҡ. Үҙ заманымдан ваз кистем мин. Һин минең үҙемде өҫтөмә төшкәндә генә ярлыҡа, үҙемдеке генә. Әйҙә, башта минең ғәйебемдең ауырлығын билдәләйек. Бөтөнләй үк ғәфү итмәҫлек әйбер эшләнемме ни мин? Мин бит хатта ғәйепле тип тә әйтмәнем. Һин ғәйепһеҙ ҙә тип әйтмәнең. Әйтмәнем. Улай тиһәм, мин һинең яҡлы булып сығыр инем. Ҡатыным, балаларым хаҡына әйтмәнем. Хәйер, улар мине һуңынан барыбер ҡыуып сығарҙы. Ғәйепһеҙҙе ғәйепһеҙ тип тә әйтмәнегеҙме? Яҡламанығыҙмы? Әйтмәнем. Өндәшмәнем. Яҡламаным. Яҡламаным!